Aquí está la segunda película más taquillera de Japón este año, chicos. La película que ha resucitado Chainsaw Man. Sí, bro, lo ha resucitado por completo. Parece imposible, ¿no? ¿Ya? Haciendo su desayuno. Mira esa animación, papá. Dame, dame. ¿Tiene más cuernos? Pero, ¿por qué tiene más? Sí, le salió más cuernos. Olvídate, luego de esto, la siguiente temporada la va a romper, bro. ¡Oh, la mierda! Esta canción obviamente es de Denji Komakima. Tal cual, ¿ah? Esa es la pendeja. Tal cual, es Eric Cartman. Bro, se ve espectacular, ¿ah? Dame, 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 dame. ¡Qué mierda! ¿Pochita con los pasos prohibidos? ¡Qué mierda la de Pochita, weón! No jodas, bro, necesito ver la fucking peli, no quiero esperar un año. King, no me hagas esperar un año, de verdad quiero ver la fucking peli. Te perdono por la primera temporada, Mapa. Te perdono. ¿Qué? Oh, Lisa. Ah, Lisa. Wow, papá. ¿Qué? ¿Lo rechazaron? Darling. ¿Lo rechazaron? ¿Qué fue, weón? Sé que esto va a ser muy otaku de mi parte, pero tengo que hacerlo, chicos. Tengo que hacerlo. Wow, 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 wow. Yo sé que es muy otaku de mi parte, pero déjenme, weón. Calificación, le voy a poner. No, sí se lo merece. 6 estrellas. Repito, 6 estrellas. Obviamente a la canción del ending sí le pongo más calificación, definitivamente. Parece rotoscopía, tú lo mismo lo dices. Parece, bro, pero Mappa sinceramente se la rifó con esto, bro. Digo, la primera temporada debió ser de 24 capítulos para atrapar a los espectadores. No fue tan exitoso, incluso muchos directivos de Mappa lo dijeron. Pero la película, en este punto, la ha roto en taquilla, bro. Ha sacado creo que 14 veces más el presupuesto. O sea, entonces, se ha sacado dinero 14 veces más de lo que costó. Así que ya es un éxito total.